Hugot nga ginpanginwala ni Senador Erwin Tulfo nga wala gid sang senador halin sa minority bloc nga nagpangamusta sa mga senador nga ihara sa sulod sang Senado sa natabo ang tensyon kag linok panay sang nagligad nga semana. Kasunod din sa nangin emosyonal nga statement ni Senadora Pia Cayetano nga kaangay nga wala lang sang labot ang mga miyembro sang minorya sa ilan na batsagan sang natabo ang insidente. Suno kay Tulfo, kaupod niya nga nagpadala sang mensahe ang pila ka mga senador. Kangay nanday Senador Kiko Pangilinan, Bam Aquino kag Sherwin Gatchalian. Ginpakigbahin man niya nga nagbalos pagani sa ilang mensahe si Senador Camille Villar nga miyembro sa majority bloc kag nagpasalamat sa ila pagkabalaka. Dugang pa ni Senador Tulfo nga makatilingalan nangin reaksyon ni Senadora Pia kag nagpahayag nga posible wala man nakita sang senadora ang ilang mensahe. Hindi po. Yung kanyang emosyon po, siguro po dala po ng takot. Pero nung sinabi niya po na wala pong nangumusta, meron po kaming yung chat group po sa WhatsApp. Lahat po ng mga members ng majority at saka ng mga minority, yung 20th Congress na chat group. Meron po, nagpadala po ng message po kita ko po doon si Senator Kiko, Senator Bam, Senator Sherwin, maging ako po, yung sa akin po, pinadala ko po around 9:57. Pagkatapos sumagot po yung si Senadora Camille, sabi niya, thank you, we're all okay. Nag-message naman po kami sa WhatsApp group po namin. Ewan ko kung bakit hindi po nabasa ni Senadora Pia po yun. Ang mensahe ko po sabi ko, praying for all of you kasi nga po, papunta po ako ng Baclaran po noon. Ang kabahin sa naging pahayag ni Senador Erwin Tulfo.